Изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфир нӕ радон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Абон налӕвӕрды фӕлгӕтты бабӕрӕг кодта Надарвазы хъӕу, цыран ис рагон дзуар. Куыд Ирыстоны иннӕ дзуӕрттӕ, афтӕ ацы дзуаримӕ дӕр баст ис бирӕ историон цаутӕ ӕмӕ таурӕгътӕ, ӕмӕ сымах дӕр семӕ базонгӕ кӕндзыстӕм. Надарвазы дзуар у Къуыдаргомы хъӕздыгдзинӕдтӕй сӕ иу. Арӕзт ӕрцыд дӕсӕм ӕнусы бӕрзонд бынаты хъӕды астӕу. Хъыгагӕн ма абоны бонмӕ йӕ агъуыстӕй баззад ӕрмӕстдӕр дуртӕ. Уыдон дӕр иуылдӕр не сты. Ис ма дзы иуӕй-иу архитектурон фрагменттӕ алыхуызон цымыдисон нывтимӕ. Куыд Къуайса ӕмӕ Кӕсаджджыны дзуӕрттӕ, афтӕ ацы дзуар дӕр хъӕздыг уыд орнаментон дуртӕй. Ома уӕды рӕстӕджы архитектортӕ рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ ӕмӕ сӕ фантазийы руаджы сфӕлдыстой ӕцӕг цӕвиттойнаг арӕзтӕдтӕ. У диссаджы дзуар. Мӕ уыди базилика. Мӕ у базилика. Латинагау у базиликус. Ома, куы ратӕлмац кӕнӕм уырыссагмӕ, уӕд хуыйны Королевский дом. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ значение уыди стырдӕр жуарӕн. Ӕрмӕджыты фыст йафтӕ айдам уыдис монастырь, кӕсы сардысты монахтӕ. Ирын уырыссагау хуыйны церковь. Мӕ уый та у бердзенагӕй перевод греческийӕ, ома кириакон. Кириакон у дом Божий. Мӕнис стыр нысаниуӕг йӕ орнаменттӕн куы фенӕм, уӕртӕджы тимпан Мады Майрӕм ис гыццыл Чырыстиимӕ. Мӕ ам куыннӕ уыдаид, куыннӕ змӕлыдаид адӕм, мӕджы куыннӕ уыдаид стыр ӕхсаджы бавӕрд хъуыдис. Уӕд ахӕмтӕ ничи сарӕзтаид, уымӕн ӕмӕ сӕ зодчитӕ чи сты, мӕнӕ амайджытӕ, мӕ аразджытӕ, мӕ нывгӕнджытӕ, ис ма джы ахӕм мӕ мидӕгӕй дӕр, дам, ныв уыдис. Мӕ хъыгагӕн, хасырдыги Хирвӕртӕ ныгуылӕнырдыги ввахс у мӕ хардыги тынг уигъын байда, зӕххӕнкъуыстӕ арӕх вӕййын байда мӕ кӕсӕн у цы ныппырхи, уый бӕрӕг нӕй. Стӕй ма иуи дӕр зӕгъӕм мӕ 1614 азы хам сарӕзта Шах-Аббас аскъӕрдта йадӕмы 200 мин. Тынг стыр фсад ӕмӕ дис ма ортӕ зӕрӕмӕгты итимӕ пырхгӕнгӕ ацыди бӕстӕ пырх кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон уый пысылмон уыдис. Фӕлӕ мӕнӕ католиктӕ иттӕ чи сты, уыдонмӕ дӕр, уыдонӕн барста, уымӕн мӕ хъуыды сты Европӕмӕ ахизамӕ торговый иттӕ чи сты, уыдон мӕ сын бирӕ барста, уыдонӕн бирӕ ӕрмӕджытӕ ис уый тыххӕй дӕр. Мӕнӕ Гуырдзыстоны паддзах чи уыдис, Кетеваны, хӕуи дӕр куыд къуыхтӕ кодта, хӕуи дӕр францисканский монахтӕ рахастой. Уый сӕрмӕджытӕ уырдыгӕй дзурынмӕ уыдысты, уыдон Шах-Аббасы рӕстӕджы. Мӕ уӕртӕ Къуаисайы, Надарвазы, мӕнӕ Кӕсаджджыны, уӕртӕ Чеселты, уыдон иууылдӕр сты дӕсӕм ӕнусы. Уӕртӕ Ереды кӕй федтам, ай дӕр у базилика. Мӕ ӕртӕиуон Хуыцауы номыл, ома ӕртӕ бахизӕны фыд фыртмӕ сыгъдӕг уыд, в честь Святой Троицы мӕ уыдис иу раздӕр тӕрхон дӕр иу кодтой ашы базиликӕн йӕ едумӕн у тыххӕй. Мӕ папа римский кӕсы у, хӕуи уыдис фыццаг. Сауджынтӕй иууыл хистӕрдӕр скӕсӕн ӕрдыгӕй едис империя, Восточный Римский империя патриарх уымӕй дӕр уӕлдӕр уыдис. Ома уыдон иу хуыдтой афтӕ. Та куы зӕгъӕм, уӕд базиликӕтӕ чырыстон раздӕр дӕр уыдысты. Жуарӕй раздӕр уыдысты, фӕлӕ сӕ рузгуытӕ сыл уыдис, ӕртӕ бахизӕн уыдис, тӕрхон дӕр иум кодтой, чынджӕхсӕвтӕ дӕр иу процессатӕ дӕр арӕзтой. Ну, бирӕ. Афтӕ зӕгъӕм, йе значение уыди базиликӕйӕн стырдӕр мӕджы. Хъыгагӕн, нал баззади, уӕртӕ ма Ереды кӕй федтам, хӕймаджы баззадис, афтӕ Ермаджы ис Сомихмӕ дӕр, то есть армайнӕгтӕм маджы ис Хӕуысы базиликӕтӕй, ам иу дӕр нӕ пырх сты. Афтӕ зӕгъӕн ис, хъыгагӕн, цъус ӕрмӕги уӕхӕдӕг ӕй чыгъуызӕн орнаментирован ис, фӕрӕзтӕ сӕмӕ йӕ саразӕн дӕр ам диссаджы уыдис. Мӕ дӕсӕм ӕнусы ма уый зӕгъӕн ис, мӕ уӕртӕ археологтӕ дӕр фыссынц, уӕртӕ Сау денджызӕй суанг уӕртӕ Северный Чечня кӕй хонӕм, хӕййонг уыдысты ирӕтты зӕххытӕ, аланты зӕххытӕ. Дӕсмӕ ссӕдз мин ӕфсады ӕрмӕстдӕр уыдис паддзахӕн. Ахӕм тыхджын уыдысты. Стӕй хъыгагӕн иуӕндӕс ӕмӕ ӕнусы райдыдтой цъусгай лӕмӕгъ кӕнынмӕ сӕ уӕртӕ ӕндӕр мыггӕгтӕ рассывтой мӕнӕ йын дыгургон кӕм и ӕвсырдӕм. Мах фесӕфтам Хирад Иванди Кузнецовӕй Владимир Александрович. Уый йӕ фыссы иуӕндӕсӕм ӕнусы вот эти племена, адыгские племена ӕрбацыдысты черкестӕй ӕмӕ байстой хӕусы бынӕттӕн дӕр. Ӕвдӕм ӕнусы сын сӕ епархиальный центртӕ хӕм уыдысты. Два десятка с лишним орнаментированных и покрытых рельефными изображениями фрагментов, а также других архитектурных деталей, лежат на земле, в основном, с южной стороны церкви. Над грудой камней и земли частично прослеживается план здания трехцерковной базилики. Две колонны, образующие трехпролетный вход с юга, стоят на месте, а их капители, убранные ромбами и треугольниками, лежат тут же на земле. Сохранились два тимпанных камня. На одном тимпане изображена Богоматерь с младенцем и два ангела, на другом расцветший крест. Очень экспрессивны и противопоставлены совершенно статичной фигуре Богоматери. Силуэт креста на втором камне с мягким изгибом листьев, имеет изящное очертание. Украшены были рельефными фигурами и навершие окон. Одно навершие с длинными отворотами и поясными фигурами ангелов над ними, выполненное на продолговатом камне, выделяется композиционной слаженностью рельефа. Второе навершие с короткими отворотами, также хорошо продумано. Дважды переплетенная двухглавая фигура дракона изгибается, следуя арке навершия, и заполняет все верхнее поле плиты. Ӕмӕ фӕкувынц Уастырджийӕн. Стӕй йӕм фӕцӕуынц, мӕнӕ кӕхцгӕнӕн куы вӕййы, ӕмӕ Джиуӕргуыбайы. Сӕхи бафӕдзӕхсынц се Чынджы чи ацӕуы ардыгӕй, ацы дзуарӕй, табуйнат, уый кӕхцгӕнӕн бон куы вӕййы, уӕд скӕнынц фыс ӕмӕ мӕнӕ ахӕм аргӕвдынц мӕ хӕриномыл. Лӕппу райгуыра, сывӕллон сын цыфӕнды райгуыра, уӕддӕр алцыдӕр зӕд дӕтты ӕмӕ мӕ твӕртӕ сӕумӕргӕвстой ӕддейӕ, мидӕгӕй нӕ фӕччыдис. Мӕ-иу ын скуывтой, бафӕдзӕхстой-иу ӕй. Ӕмӕ дзы ахӕмтӕ уыди, кӕцытӕ-иу рынчын уыди сывӕллӕттӕ дӕр, фӕлӕ-иу хам сӕхимӕ ссыдысты. Ацы дзуар ахӕм у, ӕмӕ мӕнг ныхас нӕ уарзы. Алы ран дӕр вӕййын байдайы, хъӕуы дӕр вӕййы, афтӕ зӕгъӕм, уыди джам дӕр, кӕсы йӕхӕдӕг не мбӕрста, фӕлӕ мӕнг ныхас загъта. Йӕ ном ын нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ дзы ахӕм лӕг уыди, мӕ фӕбыцӕу уыдон, дам, мӕ сугтӕ сты, мӕ фыдӕн та йӕхи уыдысты. Махӕрдӕм сӕ худтӕ схастой, мӕм скуывтой. Мӕ фыд ацыди, скуывта, дзӕбӕхӕй фӕлӕууи ам фӕсури. Джиуӕргуыба куы уыдис, уӕд-иу ссыдысты, алчидӕр йӕ физонӕг схаста йе ртӕ кӕрдзын. Мӕ мӕнӕ хасран куывтой, мӕнӕ хӕрдӕм-иу бацыдысты. Ӕм-иу мыдадз ныссагътой, ссыгътой-иу ӕй ӕртӕ мыдадзы, ӕртӕ кӕрдзынӕй ӕмӕ иу ӕртӕ зылдимӕ ӕркодмӕ ныхасран ӕркодтой. Йӕн гӕнӕнимӕ мӕнӕ ам дурты бынты куы сӕ расыгъдӕг кӕной, кӕд афтӕ гӕнӕн уа, уӕд ам нӕма ссардзысты. Ӕхца дӕр афтӕ баппӕрстой. Йӕн сызгъӕрин ӕхца ничи ппӕрстаид, вӕццӕн, фӕлӕ ахӕм лыстӕг взисты дӕр диаид, конечно. Мӕ мӕнӕ хасы бӕлӕстӕм ӕрбакӕсут, салазыл сӕвы хасы зӕды бын стӕззадис ӕмӕ дӕле афундам дӕле кӕуыл тасыдис, стыр аргъуан уыдис. В Надарвазе лежат на земле и другие интересные фрагменты, относящиеся к орнаментированным наличникам окон и дверей, к орнаментированным и профилированным карнизам, к очень редкому мотиву рельефным орнаментированным обрамлением проемов рамам. Один фрагмент аналогичной рамы можно увидеть в Квайсинской церкви. Весь сохранившийся материал говорит о том, что Надарваз было крупным, богато убранным, декоративно насыщенным сооружением, возведенным из тесаного винного цвета камня. Массивные колонны с юга завершались столь же массивными капителями. Арки, перекинутые между колоннами, вероятно, были покрыты орнаментами. Две двери храма, во всяком случае, имели декоративно оформленные тимпаны. Окна были завершены навершиями, покрытыми орнаментами и рельефными фигурами, а также обнесены орнаментированными рамами. Бадгӕ кӕм ӕркодтаиккой, бӕргӕ не мбӕлди мӕнӕ хам дуртыл, уӕддӕр зӕды мидӕг. Ӕмӕ йӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ Ӕлборты Саша Москвайы сӕрымӕ, та мӕ мӕнӕ хасы навес скодта, мӕн йӕ сӕрӕнбон фӕкувынц. Хафгӕ дӕр кодтой, заргӕ дӕр кодтой, далӕм фӕз уыдис. Стӕй сыгъдӕг дардтой. Ныр фӕлыгъдысты адӕммӕ, мад нӕ сыгъдӕг чи скӕна. Гуырдзы нын бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзарын кодтой. Хардге бирӕ ахуыргонд адӕм ацыдис. Ме фсымӕр ам уыди, мадам, мӕнӕ гӕнӕн уӕвгӕ исы капеккӕ лӕг баххуыс кӕндзӕнис. Нӕуидӕр ам схъомыл и, ӕмӕ фылдӕр фӕнд вӕййын байдайы, уӕл нӕ природа дзӕбӕх куы уаид. Ам чи схъомыл и, Ацы дзуӕрттӕм чи куывта, уыдон дарддӕр ӕндӕргъуызон адӕм сты. Ам бирӕ ӕрцыдис куывтытӕ. Ам зонгуытыл дӕр лӕууыдысты джырыйӕфтон ахӕмты. Кӕсы хатыр куырдта дзуарӕй. Иу рӕстӕджы мӕ мады хойы чызг ардӕм ӕрцыдысты махмӕ воздухтӕм хуыздӕр у Тбилисӕй. Ӕмӕ суртӕ кодта. Бацамыдтой хистӕртӕ афтӕ, дзуармӕ скӕнут ӕмӕ нӕ мбарын уый дӕр иуӕй кусарт куы кӕной, уӕд мӕм иуӕй раст нӕ касти, уый уырдӕм бассӕуа сывӕллон. Фӕлӕ йын афтӕ загътой, уым кусарт разын скувут ӕмӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр у. Ӕмӕ йын скуывтой, кусарт кодтой, мӕхӕдӕг дӕр бауӕндыди. Уӕдӕй фӕстӕмӕ никуал фӕсури. Можно полагать, что фасады были украшены и декоративной аркатурой. Весь декоративный убор на Дарваза характеризуется массивностью и отсутствием сложной моделировки в его выполнении. Орнаменты и рельефы решаются, в основном в двух плоскостях – плоскость фона и плоскость поверхности фигур. В оформление здания введен был, кроме того, цветовой эффект, путем раскрашивания орнаментов, а возможно и рельефов красной краской. Основная часть сохранившихся фрагментов на Дарваза относится к церкви, но здесь есть и несколько орнаментированных плит, украшавших, по-видимому, другие здания. Йӕ махмӕ дыууӕ хъӕуы уыди. Уӕртӕ йӕ удхириджын хонынц. Уый фӕстӕдӕр дзы сардис. Уыдон ма дзы рӕййӕфтон. Мӕнӕ дзы иу рӕстӕджы халера фӕзынди, ӕмӕ дард чи хуынди Лбортӕй, хорз лӕг уыди. Йӕ бинойнаг та Ирене хуынди. Йӕ сывӕллӕттӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕн рацыдис ӕмӕ иу уӕд рацыдысты, куы фӕрынчын сты, цӕмӕй локал бахӕссон ис. Ӕмӕ йӕ лӕгъззӕронд ус даргъ хъиливын къӕбӕр балӕвӕрдтой. Ӕмӕ афтӕ рауади мӕ сдзӕбӕх и. Мӕ ссыдис сӕ Сылгоймаг-иу куы расӕсыди зуарфӕрсты, уӕд-иу кӕннод йӕхи фӕкъуылых кодта, кӕннод та-иу зонгӕтыл ацыдис. Йе та бӕгъӕлвадӕй, уымӕн ма ӕфсӕрмы дам кӕн зуарӕй. Афтӕ уыдис. Ӕгъдӕуттӕ афтӕ уыдысты. Мӕ кӕсӕй кӕдӕм уӕлӕ ссивын ӕрцӕуынц, мӕ дзӕбӕх ацӕуын хъӕуы. Уарзта йӕ бинонты дӕр ӕмӕ дзуары та фылдӕр. Мӕ фыдыфыд хъуыды кодта 12 фыдыфыд. Хайуангӕн вӕццӕн дзырдтой, ну, нымад лӕг уыди, Бортӕй Бибо. Мӕнӕй Къоста куы рцыдис, уӕддӕр Бибойы агуырдтой. Едӕн цӕмӕй йемӕ аныхас кӕна. Нафи Джусойты, уый дӕр нӕ хӕрӕфырт уыди, мӕ дӕр Бибойӕ скъолӕ махӕй ссыдис. Мӕ иууылдӕр базыдта Бибойӕ хабӕрттӕ, сӕ фыста уыдон дӕр. Ам ма уыди Хуыгатӕ Илар, уый дӕр нӕ хӕрӕфырт. Бибойӕн йӕ хойы лӕппутӕ уыдысты уыдон дӕр. Ӕмӕ уый дзырдта, Хаммадам дзы уыдис къултӕ, фӕлӕ землетрясентӕ уыдис. Астӕу йӕ чъыр, йӕ чъырмӕ куы ахъардта, чъыры амадтой йӕ, уӕд пырх кӕнын райдыдта. Ӕмӕ узеджы райстытӕ кодтой, мӕнӕ бадӕнтӕ, ам иу алы дӕлӕмӕ уыдысты ас бадӕнтӕ. Йӕ дуар кӕуылты уыди, йе рбахизӕн, ӕви дӕр бӕрӕг кодтой, фӕлӕ ӕз нал ӕй хъуыды кӕнын. Мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕлӕ усырдыгӕй уыдис. Мӕ церковтӕн дӕр йын ӕрдгевӕй бахизӕн. Рӕсугъд сты Ирыстоны къуымтӕ, йӕ кӕмттӕ ӕмӕ фӕзтӕ йемыдзаг уыдысты фосы рӕгъӕуттӕй, хъӕутӕ хъӕздыг уыдысты сӕ бирӕнымӕц цӕрджытӕй. Ацы хъӕу дӕр цард цӕджджинагау ӕхсызт. Фӕлтӕр ивта фӕлтӕры, фыдӕлтӕй сӕм цы ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ фарн ӕрхӕццӕ, уыдоныл хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты, амыдтой сын дзуармӕ цӕуыны ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ахӕм кӕстӕртӕм хауы Надарвазы кӕддӕры цӕрӕг Ӕлборты Батрадз дӕр. Уый рагӕй фӕстӕмӕ цымыдис кӕны райгуырӕн бӕстӕйы истори ӕмӕ гӕнӕн уӕвгӕйӕ архайы йӕ комбӕстӕйы ивгъуыд иртасыны куыстытӕ бакӕныныл. Бирӕ ахсджиаг дуртӕрдыги хаст ӕрцыдис, ноджы бирӕ рӕттӕй лӕг сӕ зоны, федта сӕ. Гуырдзы национальный музей кӕцы ис, уым сты сӕ архивты дӕр бирӕ дуртӕ ис, сӕ фондты бирӕ рӕтты. Мӕ сӕ бамбӕхстой историйӕн сӕхиуыл фыссынц, то что сын ирон адӕмы не сты, иу не сты, фӕлӕ уый у бынтон сайд ныхас. Шестьдесят азты гуырдзиаг ученыйтӕ, археологтӕ зуарты тыххӕй краткий обзор арӕзтой, мӕ Надарвазы зуар дӕр сарӕзтой. Уышы Краткий очерк, Къуайсайы дӕр, Къобеты дӕр, Кӕсӕджджыны дӕр. Стӕй фӕстӕ уже ссыдысты, зыдтой, сӕ дуртӕ сӕ хӕссынмӕ, уыдоны хӕссын байдыдтой. Рагӕй ныппырх. Фарон Мӕскуыйы ӕрцыдис Институт востоковедения сылгоймаг, доктор искусствоведения Индольцева Екатерина Юрьевна, йӕ сӕрӕн бирӕ, бирӕ куыст бакодта, зӕгъгӕ. Къуайсайы жуары дӕр, Надарвазы жуары дӕр, Сохты жуары дӕр. Сарӕзта сын 3D-моделированитӕ, ныффыста сын статьятӕ. Мӕ йӕ зӕрды ис, цӕмӕй дарддӕр бакуса долгосрочный перспективӕйы, цӕмӕй исты разына мӕ дарддӕр сомбон исты баззайа, зӕгъгӕ. Фыццаг гъозынӕвджын, фӕлӕ уӕддӕр исдӕр бирӕ исдӕртӕ зоны. Хъуамӕ дам ма фылдӕр куы уаид, зӕгъгӕ, уый тынг ахсджиаг адӕймаг у, кӕсы зоны, йӕ зӕрдӕ рисы, Абхазӕй дӕр бирӕ фӕкуыста, Абхазӕй иу дӕсазӕй фылдӕр, уым райста ученый степеньтӕ фылдӕр. Мӕ форум бакуыстам, бирӕ дуртӕ ссардтам, даже ма мӕнӕ Надарвазы жуарӕн йӕ ныв дӕр ссардтам дуры. Кӕм, дам, адӕймагӕн ныхъуыры мӕ кӕддӕр та жуары проектыл куыд хӕссы уыцы дуры ныв. Мӕ мӕ куыддӕр иттӕг бакӕсы, афтӕ мӕ скъолонтӕм гӕсгӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлынч. Уыцы дуры ныв мӕ жуарӕй куыддӕр иттӕг цыдӕр афтӕ сты кӕрӕдзимӕ тынг ӕввахс. Стӕй ма дарддӕр фарон августы мӕйы Ставрополы ссыди Кравчецкий музейы 12 неделя археологии. Уым ӕртӕмбӕлысты специалисттӕ, кӕд уым сын уым разырдта Къуайсайы жоры тыххӕй, Надарвазойы тыххӕй дӕр, Сохтуйы тыххӕй дӕр ма, стӕй дарддӕр та Мӕскуыйы дӕр уыдис круглый стол, стӕй мӕнӕ Шиазмойы мӕйы уыдис Санкт-Петербургская художественно-промышленная академия имени Штиглица уым дӕр Надарвазы жоры тыххӕй обсуждениетӕ ссыдис, адӕм заинтересован исты цӕмӕйдӕриддӕр, ам сомбон исты сырӕза тыххӕй. Ӕддӕмӕджы бирӕ дуртӕ ис, мӕ мады Майрӕмы велӕ разведчик Крест, домбайы нывӕлрон дӕр ис. Ацы колоннӕтӕ афтӕ лӕууыдысты, куыддӕриддӕр сты сӕ бынӕтты лӕууынц, фӕлӕ сӕ мах ныффӕрасадӕг кодтам, цӕмӕй сын фотосъемка сисӕм. 3D-съемка, цӕмӕйдӕриддӕр 3D-модель саразӕм, сӕттӕ сты. Иуылдӕр Екатерина Юрьевна тынг бирӕ бакуыста, сӕлдӕр иу азы мидӕг записывать кодта полностью, статьятӕ ныффыста, кӕцы дур кӕм лӕууы, чи кӕм лӕууы, даже мӕнӕ орнаментӕн дӕр цыдӕр нысаниуӕг и, то что цӕмӕйдӕриддӕр дам взӕрдзинадмӕ баивӕрзӕу ну, ахӕм защитные ис свойства. Ин ма хӕдзардӕрдӕм вӕййы ковёр, нӕ? Мӕлдӕр рисунок ахӕм орнамент, нӕ? Ма уый пъолыл дӕр, къулыл дӕр, ма уый дӕр у се миниаг. Защитный вариант это что окачайдӕн дӕр ис йӕхи хурыскӕсӕн, хураныгъуылӕн ахӕм иттӕ сын ис. Хуссары сӕгаты алырдыги дӕр окачы дурӕн дӕр ис йӕхи куысты миниуӕг. Цард цӕуы ӕмӕ фарнимӕ хӕссы. Хъыгагӕн, азӕй-азмӕ Ирыстоны кӕмттӕ сыдзӕрӕг сты, сафтид сты кӕддӕры нӕргӕ хъӕутӕ. Стӕмтӕй дарддӕр ничиуал цӕуы дзуӕрттӕм. Иуӕй-иу рӕттӕм дзы сӕ фӕндаг дӕр схъӕд ис. Бӕллиццаг не сты дзуӕртты агъуыстытӕ дӕр. Фӕлӕ нӕ ныфс ис, кӕй раздахдзысты не мзӕххонтӕ сӕ хъусдард зӕдбынӕттӕм, кӕй сӕ нӕ рох кӕндзысты ӕмӕ сын сӕ бынат сыгъдӕгӕй кӕй дардзысты, уый. Ууыл нӕ бон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Ӕххуысгӕнӕг уын уӕд Ирыстоны зӕдтӕ ӕмӕ дзуӕрттӕ.